Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀuôn sang kơmơi kăm tăm tan hăng tơlơi yet lê, abih bang amăng tŭm klum lŏn ala ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai tŏ mơ̆ng hrơi tơm brơi ta ƀuh lơ 30. Ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu hmâo mă ƀing kơpul tơ ñu laih dơ̆ng kiăng mơdơ̆ng bruă kơ lăm lơ 30 blan 4 anăp anai. Anŭn blung hlâo kơmơi kiăng tăm tan hăng tơlơi yet lê biă, blung hlâo mơi bơni tar ƀar lŏn ala, lĕ tar ƀar bơni met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih ta čĕ, Jrai New Free. Yua anŭn hmâo dŭm hrơi anai hmâo kơ tơlơi lăm lơ 28 hmâo tơlơi gun tăk laih dơ̆ng amăng tơlơi rŭng răng lŏn ala lŏn pơ̆ čư̆ mơgơi. Lu čar tơlơi djai brŭ kơ tơlơi yua kơ lưh lŏn ala. Mrô sa djai lu met wa ah, kơ tơlơi hlâo mơi yet lê anŭn lĕ gah anih Myanmar. Tơlơi djai yua kơ tơlơi lŏn lưh wơ̆t sang teh tâo lu mơta yơh kơ tơlơi rai luč. Mơnuih dŭm rơpăn kŏ mơnuih, ka thâo kŏ mơnuih ôh, ka thâo abih kơ anai mơ̆ 4000 mơnuih kơ tơlơi djai. Pơ čar Thái anai hmâo mơ̆ kơ tơlơi djai anŭn lăm lơ amăng ƀing mơnuih djai lĕ lu mơnuih mă bruă djai. Djai đa dŏ ngă sang brâo, đa lĕ kơ dŏ sang kra kơ lĕ sang sô laih, hmâo tlưh. Djai dŭm rơtuh čô mơ̆. Anŭn anai tơlơi pơhing anai mơi mă tơlơi thông tin anŭn ka ƀu thâo chính xác ôh. Kơ tơlơi pơhing anŭn lĕ yua tổng số anŭn ƀing Thái mă anŭn ka ƀu thâo klă ôh met wa. Anai ñu tui mơi ƀuh blung hlâo lĕ 800 čô đôč. Anai ñu ka ƀu abih lơ mơ̆ mă. Anŭn tơlơi yua hơget lĕ mơ̆ pă mă. Anŭn tơbiă kơ ƀơ̆ng tơlơi anŭn tơbiă mơ̆ng tơlơi lŏn ala ñu kiăng čơrê đôč laih. Anŭn anai tơlơi hơdip ta lŏn ala met wa khŏm dŭn ƀuôn sang, hơget tŭ yua, tŭ yôm kơ ta hơdip lŏn ala anai. Anŭn anai mông anai kiăng hrơi tuč brơi abih bang tar ƀar lŏn ala wơ̆t jring jrê đe bơnar ta tơlơi truh anai lĕ ta brơi ta thâo răng. Tơlơi truh anai lĕ ƀu djơ̆ ñu brơi tơlơi bơrơngot ôh, ñu hmâo tơlơi rơngot lĕ ñu hmâo tơlơi mơak. Yua anŭn yơh amăng tơlơi đaŏ hlâo Ơi Adai trŭn lĕ khŏm hmâo lŏn pơ̆ čư̆ mơgơi. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih. Mơ̆n pă truh khĭn kleng hmâo tơlơi kơman tơp lu. Trŭn ala anai, ta ƀuh lĕ čĭ ƀơi anăp ta met wa. Yua anŭn lu mơnuih ta ƀuh ră anai lĕ ka ƀu thâo krăn lơ mơ̆. Đa lĕ đơđah mơnuih, čang mơnuih hiư̆m pă, tơlơi lĕ soh sat mơnuih ngă. Pơ anai ta thâo mơ̆, ñu tuh pô adih tuh pô anai ƀu thâo dơ̆ng tah. Yua anŭn ru rĭm čô ƀing ƀun, mơsĕ ƀing mdrŏng, ƀing mdrŏng mơsĕ ƀing ƀun, ƀing pơtô mơsĕ ƀing rơgơi, rơgơi mơsĕ ƀing pơtô. Anŭn anai thŭn blan anai, ñu dơ̆ng či nao rai luč. Samơ̆ pô hlơi hmâo anăn Ơi Adai, tui duah Ơi Adai, pô anŭn ñu či hmâo tơlơi mơak anai mơ̆ng ñu. Tơlơi anai kơ tơlơi mơtam mơtam hăng tơlơi yet lê. Tơlơi hơdip kơ ta pô rĭm čô met wa. Ƀu djơ̆ dŏ pơ Mi ôh hmâo tơlơi mơak. Abih bang ta dŏ lŏn ala hmâo tơlơi mơak. Kơnơ̆ng ta tui duah hmâo anăn Ơi Adai kah, pô anŭn hmâo tơlơi mơak. Anŭn anai hlâo kơmơi kiăng kơčưm tơlơi yet lê biă, ră ruai kơ bruă lŏn ala Đêga ta, anai ñu răm brơi răm dih, kơmơi kiăng ră ruai nanao mơ̆. Samơ̆ ră ruai anŭn tơlơi čun lu mơi ruai kơ bruă tơlơi lŏn pơ̆ čư̆ mơgơi đôč. Samơ̆ lĕ lơ 30 tơm brơi. Ƀơi anih kring Việt Nam, hmâo ñu yap ƀơi anih Sài Gòn. Bệnh viện Chợ Rẫy. Kơ tơlơi anŭn gah ñu nao ƀơi anih anŭn lĕ ñu yap ñu hmâo mă mơnuih ƀing anŭn prăp met kơ tơlơi sem gru. Ñu iâu ba sŏk wang anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi hrăm ar. Mthưr tar ƀar mơ̆ng Bắc truh pơ Nam. Kiăng tlưh hĭ thay đổi thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn kơ ñu hmâo mă anai khŭt ñu prăp met, ñu lĕ pă prăp met lĕ ñu hmâo năm čô kơnuk kơna hmâo mă. Laih dơ̆ng prăp met kơ ôn lăm lơ 30 blan 4 anăp anai. Anŭn ñu kiăng plih thể chế Đảng kơ ñu anai. Yua hơget ñu kiăng plih thể chế Đảng. Mơ̆ng anŭn lu ană ƀuôn sang ủng hộ. Tŭ ư kơ tơlơi anai. Yua dah Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ mơnuih, mơnuih, plơi plơi tring tring. Yuan iâu mất lòng tin với Đảng. Yua anŭn ka ƀu thâo ôh tơlơi ñu mă anai, ƀu djơ̆ gih mă kơ mơi anai djăp abih ôh ñu lĕ, mơi lu tơgăp mơi ñu lĕ, ƀu djơ̆. Tơ ih lăng rup pơtlon kơ tơlơi prăp met kơ hrăm ar. Yua hơget ta ƀuh ră anai, ƀing Yuan ñu prăp met kơ tơlơi anŭn. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi tơña ră kơ mơi. Yua hiư̆m ƀai lĕ, ƀing Yuan ñu ur, pơ ta ƀu hmâo ur ôh. Anŭn kâo khăp pap abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ta ƀu hmâo ur hăng tơ ñu ôh. Tơdah ih nao hăng tơ ñu, ƀu hmâo phara lăm ôh, ih nao pơdjru kơ bruă kơ ñu. Ta lĕ ƀu hmâo khua, ƀu hmâo plih thể chế Đảng tơ ñu ôh ta. Ta pô ră anai ană ƀuôn sang Đêga ta pô, lŏn ala ta pô ta lĕ kiăng kual hơjăn. Yua anŭn ta dŏ kiăng anai, Yuan pia ly khai. Tơdah ih nao hăng tơ ñu ƀu hmâo pha ria mơ̆, ih kiăng plih khua ñu mơ̆. Ih kiăng plih khua dơ̆ng, mă khua Yuan pơkŏn dơ̆ng. Anŭn ih mĭn, ta kiăng nao. Čăm hmâo lu, ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Hơnai ta nao tơm Yuan gơ̆ ñu lĕ. Nao tơ Yuan hmâo tơlơi dưi hiư̆m pă, plih đảng, gơ̆ đảng gơ̆ ta đảng ta, ih ƀuh. Ăt đun nao hăng Yuan mơ̆n anŭn. Samơ̆ hơdră anai hiư̆m ƀơi ta kiăng ta mă bruă ră anai. Ta kual hơjăn. Yuan Bắc, Yuan Nam gŏp ñu mơsĕ đôč. Ñu kiăng plih sum ao čôt đôč mĕt wa. Mơnuih ñu dŏ mơnuih ñu mơ̆n. Tơdah ta dŏ kiaŏ tui kơ đảng cộng sản, kiaŏ tui kơ đảng pô dih đảng anai lĕ, jing hiư̆m pă. Ta jing hrŏm pĭt hơi ñu. Yua anŭn kơmơi mơtam mơtam hăng tơlơi yet lê, abih bang ană ƀôn sang ta anăm čŭk jơlan ôh kơ bruă anai. Ta anăm mĭn ôh lĕ ta, ta anăm ur kah ta hmâo tơlơi dưi, ta nao hăng Yuan kah ta hmâo tơlơi dưi, Yuan hmâo tơlơi thâo. Yuan thâo djru kơ ta, pap ñe mĕt wa, Yuan thâo djru ih. Yuan ñu djru ih lĕ, ñu kiăng lợi dụng ih sel đôč yơh. Eo kơ, eo jŭ kơ sel đôč yơh, hmâo pha ria, eo sô ră pia mĕt wa. Anŭn tơlơi anai grăp mơnit mông, grăp yang hrăm lĕ, kơmơi mơtam mơtam thâo ană čar kơmar ta. Brơi răng mông anai thŭn blan anai. Anŭn ƀu kiăng tơ ih răng, laih dơ̆ng brơi tơ ih ƀuh klă kơ bruă hơdră, hiư̆m ƀơi. Laih kơ hlơi ta krŭ brơi kơ hlơi. Djơ̆ mơ̆n ta ngă krŭ brơi kơ Yuan. Tơdah ih kiaŏ tơ Yuan ih jing krŭ kơ Yuan yơh. Ƀuh Yuan ur ih ur tơm. Ƀuh Yuan ngă kơt ih ngă tơm ih ur kơ Yuan. Kiăng plih đảng. Yua anŭn ta tơ anai khă dah ta mlŭk, khă dah mlŭk mơgô tơ mơ̆n. Ta anăm lăng kơ bruă kơ ñu, ngă bruă ñu. Ñu bruă ñu, ta bruă ta mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ta anăm čŭk jơlan hơčô. Yua tơlơi anŭn tơlơi tŭm klum tar ƀar lŏn ala. Ră anai, đa hil, đa ƀuah kơ găp ta hiư̆m pă lĕ arăng ngă Yuan ngă nanao. Yuan lĕ ñu ngă nanao kơ bruă kơ ñu, laih dơ̆ng ñu kiăng mă mơ̆ng Bắc truh pơ Nam. Hơnai lah yơh hlơi brung hơnai, Yuan Nam. Kiăng sut hĭ ƀing Yuan Bắc, bruă Yuan Bắc, kiăng Yuan Nam djă akŏ. Anŭn tơlơi djă akŏ lĕ ñu kiăng thay đổi thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam. Brơi ñu yap dân chủ ñu lĕ. Anŭn ñu sem gru ñu lĕ ƀai sŏk wang anŭn sem gru ñu. Pơ Đảng Cộng sản hiư̆m pă. Pơtŭ. Kiăng tơ kơ Trung Quốc. Yua anŭn thay đổi thể chế anai ƀơi ta ƀuh ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Kơ rơngai, ƀu djơ̆ rơngai, rơngai, rơngai lĕ kiăng kơ ñu brơi mơ̆n. Rơngai ñu tui hlơi ñu dưm, tơlơi rơngai ƀu djơ̆ tui lŏn ala ƀôn sang Dêga ta ôh. Ñu dŏ hăng ih, ih dŏ hăng ñu mơ̆n, ih dŏ tuh jia kơ ñu mơ̆n. Samơ̆ ih tơlơi ƀuh ƀơ̆ng ih tuh jia kơ ñu, lĕ lŏn ala ñu brơi ih ngă, kah ih ngă, lŏn ala ñu ƀu brơi ih ngă, kăn brơi ngă lĕ mơ̆n. Sa ayŏng adơi pĭt, ƀuh ƀơ̆ng pĭt đôč ñu lĕ, sĭ mơniang pĭt. Ñu mơ̆n. Kơt kông ngăn, ih djru kơ ñu mơ̆n. Pơ ră anai ta kiăng kual hơjăn Yuan ƀă yua ly khai anai hiư̆m pă. Ta hmâo liên quan pô dih pô anai. Tơdah ih kiăng ƀuh ƀơ̆ng ñu, ƀuh ƀơ̆ng ta ƀu kiăng sut, ih ƀu kiăng ƀuh ƀơ̆ng ñu. Ƀu djơ̆ hmâo Yuan ôh, ih ƀuh ƀơ̆ng Kampuchia, tơlơi ih ƀuh ƀơ̆ng hăng Mi, tơlơi ih. Pơdah ih mŭt hăng ñu hiư̆m pă. Ñu git gai abih bang. Dram gơnam ih ñu blơi. Laih dơ̆ng hmâo pơdai ih anai bruă anăt prong ñu đào tạo pơ công ty anai công ty dih ih ngă bruă công ty lŏn ala kơ ñu sa luč. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klum abih bang mĕt wa. Kơ ñu hmâo mă ƀing gŏp ñu lĕ ƀing jing lơ 30 tơm brơi. Ƀing Yuan ñu lĕ ƀơi anih công viên bệnh viện Chợ Rẫy hmâo mă ƀing Yuan ñu hmâo năm čô. Prăp mĕt kơ tơlơi hră ar. Laih dơ̆ng kơ tơlơi sem gru. Sum dah đĭ anăp anai lơ 30 blan 4 anăp anai. Kơ tơlơi pơrŭng lŏn čar mă mơ̆ng Bắc truh pơ Nam. Anŭn ta kơsem lăng kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Anŭn ta arăng ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă ta anăm čruk jơlan ôh. Bruă ñu lĕ bruă ñu. Ñu kiăng plih khua kơ ñu pô đôč. Pơ ta ta hmâo plih khua kơ ñu ôh, tơ kơ mơi ƀă rui gơ̆p nit mông. Ta lĕ kiăng kâo. Laih dơ̆ng kiăng ñu khŏm hmâo lŏ gŭ kơ pơphun lŏn ala. Tơdah ñu ƀu hmâo lŏ gŭ ôh, brơi ñu đuaĭ lŏn čar ta pô, ta kĕ kri lŏn čar ta pô, ƀuh ƀơ̆ng ta pô. Ơi yă ta đưm đă ta hlâo dih ta hmâo ƀơ̆ng hra, ƀơ̆ng ngot, ăt hơdip mơ̆n. Ƀơ̆ng hơpô hlang hơdip mơ̆n, ngă hra. Anŭn mĕt wa. Anăm pơmĭn ôh Yuan đuaĭ kơ hmâo ngot ƀơ̆ng, ƀu hmâo hra ƀơ̆ng hmâo. Ƀu djơ̆ čô Yuan hmâo hra ngot ƀơ̆ng, tơdah ih hơdip hăng Yuan hă anai ih blơi mơ̆ ih hmâo ƀơ̆ng, ñu hmâo brơi đôč ôh. Ih hơdip čar Mi, ƀuh ƀơ̆ng čar Mi ih blơi mơ̆ ih hmâo ƀơ̆ng. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă kơ mơi mơtam mơtam thâo nanao kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Anŭn hơdră kơ ană ƀôn sang Dêga ta brơi prăp mĕt pran jua tơ hơđơ̆ng. Laih dơ̆ng tơ lăng kơnang kơjăp kơ bruă lŏn čar Dêga. Anăm čang kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, anăm čang kơ Đảng Cộng hòa, pơ čar Mi pơ dih anai ñu djru tơ ih ôh. Ƀing anŭn ƀu hmâo yua kơ ta, kơnơ̆ng ñu hơdah ñu djru. Ñu kơnơ̆ng lợi dụng ih đôč, ñu yap ƀing đơ đan. Ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kiăng plư ta đôč, mĕt wa. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang mơtam tăn anŭn, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung đĭ kơ tơlơi phrâo krăp mơnit mông, ană ƀôn sang sem lăng. Bơni ta ƀă anih, bye bye.